Nii, Huawei P20 unboxing. Läksime. Esimene asjana tuleb karmis välja loomulik telefon. Tuleb välja inkskeelid asja nimi nagu dongle. Põhjatab mind ära, et siin ei ole kõrvaklappi auku. Klapid. Ja loomulikult tuleb karmis välja laadija ja Huawei omaselt on tegemist kiirlaadimisega. Telefon on muidu telefon ikka. Küsib suhteliselt hästi, võibolla on asja selles, et mul on käed pesemata. Siin on sälk, notch, kulm. Ma ei saa aru, miks kõik uued tootjad kopeerivad Apple'it. Kaks kaamerat, telefon on kodulup, mis on ka sõrmeliluger. Telefon ise sobib inimestele, kes armastad ennast vaata peeglist, sest telefoni tagumine külg on ääretult väikev. Viimane telefon, mis oli taoline, oli Sony Xperia XZ Premium. Telefon kaalub vähem kui Kalevi suur šokolaaditahvel. 150, 160, telefon käima. Telefonil on ka näotuvastus ja töötab. Menüüs leiame ka Dolby Atmose, mis on siis teadupärast helivarendamistehnoloogia. Tänu sellele võiks sinu muusika kostuda eriti hästi. Sound ei ole just maailma kõige valjem, aga seest on väga tummine. P20 tuleb 3400 mAh akuga ja P20 Pro tuleb 4000 mAh akuga, ehk siis need akud kõige enne viivad siin kenasti õhtusse ja isegi ma arvan, et läbi öö ja kui hommikul paned korras saba taha, siis su telefon peaks saama cirka tunniga, võiks seda saada ikka päris täis. Kaamera all on kiri Leica, see tähendab, et see kaamera võiks olla päris hea. Mis me räägime? Proovime korraks. Võibolla küll mõned karvad lähevad kaduma, aga üldjuhul saab ta selle oma tööga väga hästi hakkama. Värvid on paigas. Tänasest startis ka telefonid eelmüük. Eeltellijad saavad telefoniga kaasa 360 kaamera, mis sobitub täpselt siia. Kaamera hind peaks olema väärtus 199 eurot. Kokkuvõtteks. Telefon tundub väga ilus. Isegi nii ilus, et viiks ta koju, näiteks emale. Ja miks mitte ka ostaks oma emale, sest teadupärast on tulemas ema sünnipäev. See on küll augustis, aga õnneks on selleks ajaks Huawei P20 ja P20 Pro juba pikemalt aega turul olnud. Ja siis ma juba kindlasti tean, kas see telefon juba tasub ostmist või ei tasu. Aga kuulmise nägemiseni. Tšau, pakka!